Sunna og ef þið vantar eitthvað þá ýtir bara að taka Velkomin fætur, Sævar Það komin gestur til þig Sævar Vilhjálmur, tryggingafulltrúi Hvernig hefur það? Hvað sést þér? Þú kannski aðstoðar hann við þetta? Já Ég kemur þá bara að beinta efninu Þannig að Mál þetta hefur verið sett í stopp Þar til rannsókn hefur leitt í ljós hvort að þú hafir á einhvern hátt valdislysinu af gáleysi eða einhverjum öðrum ástæðum Einhverjum öðrum ástæðum? Já, eins og það orðað Þetta á þeirra? Ég datt. En auðvitað ekkert komið í ljós ennþá. Þú getur bara verið rólegur. Rólegur? Einhverju býstu? Stökkur til handa og fúta hérna. Jæja. Ég þarf að fara. Ég verð bara í bandi við þig. Þú lætur þig bara að batna. Sömuleiðis. Ertu búinn? Já. Ég bara að taka þetta. Ertu búinn, Eiríkur minn? Já. Hvað er matið? Verðum Hvað finnst þér að þetta eitthvað fyndið það? Nei, fyrir ekki það alls ekki. En mér sýnir þú að vera bara hinn besti drengur. Nú? Áttu fjölskyldur, konu eða börn? Það kemur eiginlegt við henni, en nei. Nei. Ég hef engan tíma fyrir eitthvað svolítið skellingabull. Nei, fyrir ekki þeim, mætti ég spyrja herramanninn aldur? 27 ára. 27 ára? Og engin kona, engin börn eða þá? Nei, nei. Nei, þú ert svo ungur. En þegar ég var á þínum aldri vinnur, þá var ég búin að eignast 4 börn með 3 konum. Já, frábært. Já, það gæði ekki lægður. Ég ætla sannarlega að vona það að þú verið þeirra gæfu aðnjótandi að... Ertu búin? Já. Ná, það aldeilis fallegu dagur í dag. Já, ætli mér sé ekki alveg sama.
Og það er svo gaman að horfa þitt út gluggann. Og sjá krakkana í úlingavinnunni. Hvernig þið geta haldið blómabeðunum svona fallegum. Það liggur því að maður finni ilmi hér inn í stofuna. Sko, þegar ég var úlingur, þá vann ég að rafsu hjá pabba mínum. Okkur drullu skýtu verstaði 12 tíma dag. Og enginn helvitis blómabeð þar. Heyrðu, hún komin. Ná, hver? Helga. Helga? Krabbameinslæknin hérna á öræðinni. Alveg yndislega nátamaður. Og þetta slétta eldrauða hár á henni sem vekur svo mikla fegurð og kynþokka. Og sá hann til að henda sér niður í grasið og reykja einu eða það er sígarettur. Þegar sólin skýr svona hátt. Krabb með slæknir sjálfur? Já. Þau hafa þið fínt, vinnur. Á, gott að heyra. Veistu að ég verð að fara? Já, skil það. Hafa það gott, elska. Já, takk fyrir það. Gera einu svo komi fljótlega í heimsóknar. Já, já, já. Það er ekki á að gera mér. Hei. Þetta er allt í lagi. Nei, sæll. Viltu kannski? Nei. Sæll við þar. Æ, þessar konur, alltaf með áhyggjur á manni. Hei, og títur þá á tíð kæristu. Hún var það ólétt. Nú? Já. Ég held að það eitthvað ekki börn. Nei, ég heimta að fara í fórstureyngur. Svo hætti bara með henni. Í guðana bænum, við skulum ekki eyða síðustu andardráttum mínum í svona eymdartal. Auk þess fer leikurinn að byrja maður. Nú, hvaða leikur? Hvaða leikur? Nú hinn álegi knattspyrnuleikur á milli sjúklinga og starfsfólks. Hörku leikur maður. Já, ég bind miklar vonir við hann Sigurð og geðdeild. Hann með frábæran hægri fót. Já, og svo Alma í markinu, hún alveg stórkostlega maður. 160 kíló, ha? Samt getur nú hreyft sig eins og katt niður selur. Svo fyllir hún í markið, ekki er það verra. Jæja, starfsfólkið í grænu og sjúklingar í hvítu, þetta er eitthvað skrítið. En séra Gunnar er dómari, hann er frábær dómari. Já, hann er byrjaður. Já. Heyrðu. Já. Þegar Helgi læknir gefur háan bolta á Gunnar Bæklunarlæknir og hann skallar framhjá. Guðið sér lof, hann að muna litlu maður. Alma stillir upp boltanum, tilbúin til að sparka út á völlin. Hún snýr sporðinum og dundrar svo langt út á völlin. Gott, Alma, gott, já. Sjúkrekkan á honum, já. Halli heilablófall. Nikkar honum yfar á Sigga og Siggi tilbú með hægri, Siggi ég og tekur hann viðstöðlaus og mark, yes! Eitt núl, frábært. Eiríkur.
Hvar er Eiríkur? Hann lést í nótt sem miður. Hann átti nú ekki langt eftir, elsku kallinn. Veit konan hans að þessu? Konan hans? Já, konan og börnir hans. Eiríkur átti engra konu og engin börn, svo ég viti. Veitu hvaða kona var henni gær? Margrét, systir hans. Já, það er búið að láta hann að vita. Systir hans? Ertu góður? Fyrirgjöðu, hérna ertu til að færa mig að glugganum og kalla að sjá út. Ég get alveg gert það þú vilt.